ព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពទេសនានៅក្នុងព្រះអង្គកថាបង្គំចំពោះព្រះសង្ឃថេរៈដោយសេចក្តីគោរពទេសនាដឹងធ្វើស្ដីរាប់អានចំពោះលោកអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយចិត្តជ្រះថ្លាទាំងហើយដឹងចម្រើនពរចំពោះណែអ្នកគ្រូវាសុគន្ធាហើយចម្រើនពរចំពោះណែឧបាសកឧបាសិកាកងមារពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាណោះដោយចិត្តជ្រះថ្លា ហើយជាអ្នកត្រេកអរនៅក្នុងធម៌របស់សប្បុរសក៏ខ្លាយខ្លួនទៅជាសប្បុរសព្រោះជាអ្នកពេញចិត្តក្នុងការធ្វើទានរសាសិលរៀនធម៌ស្ដាប់ធម៌អប់រំកាយវិជ្ជាចិត្តប្រព្រឹត្តតែដើម្បីលះបង់នៅទុច្ចរិតគឺការប្រព្រឹត្តអាក្រក់នឹងព្រោះការសង្រួមកាយវិជ្ជាចិត្តក៏ដើម្បីប្រព្រឹត្តតែដើម្បីលះបង់នៅទុច្ចរិត ដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមផ្លូវកាយផ្លូវវិជ្ជានិងផ្លូវចិត្តព្រោះកាលណាប្រសិនបើបុគ្គលនោះគិតល្អហើយការធ្វើក៏ល្អការនិយាយក៏ល្អណែនៅក្នុងសង្គិលកៈសូត្រដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអំពីមិត្តដែលមានសន្តានល្អឬក៏មិត្តដែលមានចិត្តល្អហ្នឹងបរិបជាមួយនឹងសទ្ធិបុត្រហ្នឹង ហើយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមនាលកហបតិបុត្រមនុស្សបួនពួកនេះអ្នកត្រូវដឹងថាជាមិត្តមានសន្តានល្អគឺមិត្តមានឧបការៈអ្នកត្រូវដឹងថាជាមិត្តមានសន្តានល្អមួយណាមិត្តរួមសុខទុក្ខអ្នកត្រូវដឹងថាជាមិត្តមានសន្តានល្អមួយមិត្តប្រាប់ប្រយោជន៍អ្នកត្រូវដឹងថាជាមិត្តមានសន្តានល្អមួយ មិត្តមានសេចក្តីឈឺឆ្អែលអ្នកត្រូវដឹងថាជាមិត្តមានសន្តានល្អមួយមនាលកហបតិបុត្រមិត្តមានឧបការៈជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងគឺរក្សាមិត្តដែលធ្វើប្រហែសមួយណារក្សាសម្បត្តិរបស់មិត្តដែលធ្វើប្រហែសមួយជាទីពឹងបំណាក់នៃមិត្តដែលមានសេចក្តីផិតភ័យមួយ កាលបើកិច្ចដែលត្រូវធ្វើកាត់ឡើងហើយតែងជួយផ្ដល់ភោគៈណាជាធ្វើគុណជាងទ្រព្យដល់មិត្តត្រូវការនោះមួយមនាលកហបតិបុត្រមិត្តមានឧបការៈជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងនេះឯងមនាលកហបតិបុត្រមិត្តរួមសុខទុក្ខជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងគឺ ប្រាប់នៅអាចកំបាំងរបស់ខ្លួនដល់មិត្តមួយជួយបិទបាំងនៅអាចកំបាំងរបស់មិត្តមួយបិទលះបង់គ្នាក្នុងគ្រាមានវិបត្តិនឹងមួយសំបីជីវិតក៏ហ៊ានលះបង់ដើម្បីប្រយោជន៍ដល់មិត្តគឺស៊ូប្តូរជីវិតនឹងមួយមនាលកហបតិបុត្រមិត្តរួមសុខទុក្ខជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងនេះឯងណាមនាលកហបតិបុត្រ មិត្តប្រាប់ប្រយោជន៍ជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងគឺថាមិត្តឲ្យឃ្លាតចាកអំពើអាក្រក់មួយដឹកនាំឲ្យមិត្តតម្កល់នៅតែក្នុងអំពើល្អមួយឲ្យបានស្ដាប់ពាក្យដែលមិនធ្លាប់បានស្ដាប់មួយប្រាប់ផ្លូវឋានសួគ៌មួយណាមនាលកហបតិបុត្រ មិត្តមានសេចក្តីឈឺឆ្អែលជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងគឺជួយប្រួយចិត្តពីព្រោះមិត្តបានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យជួយត្រេកអរព្រោះមិត្តបានសេចក្តីចម្រើនមួយទៅតឹងតោះនឹងមនុស្សដែលពលទោសមិត្តមួយណាសាសាតែមនុស្សដែលពរនីគុណមិត្តមួយមនាលកហបតិបុត្រមិត្តមានសេចក្តីឈឺឆ្អែល ជាមិត្តមានសន្តានល្អអ្នកត្រូវដឹងដោយស្ថានបួនយ៉ាងនេះឯងណានឹងយើងបានជ្រាបតេតងជាមួយនឹងមិត្តដែលមានសន្តានល្អអញ្ចឹងណាមិត្តដែលមានឧបការៈសម្លាញ់ដែលរួមសុខទុក្ខមិត្តដែលប្រាប់ប្រយោជន៍មិត្តដែលមានសេចក្តីឈឺឆ្អែលណាបណ្ឌិតស្កល់ចេះនៅបុគ្គលទាំង4នោះថាជាមិត្តមែនទែន ហើយក៏បីចូលទៅអង្គុយជិតស្និទ្ធស្នាលដូចជាមេដានិងបុត្រ
đa cát bị trùm. Nẹ bà bò đề bộ đòi sâl, ta nhu rung rương đôi chì phương đã phương được nọ anh. Cả bộ cô thân xóm trọm, rồi mình thử trọp ở chì cầm nô đôi chì khâm bông được nọ. Sao có sát khâm bông đấy? Nè ngài, hãy chìa bà gà đấy cứ khâm bông ta nhìn chút ấy đầm bấy. Nè, phát rồi bỏ cơ luôn. Nè, lòng bọc cà xê đầm bấy cọ bún ở tờ chìa. Nè, phát đầm biên ở chìa ru. Ngài nhá hãy có thông chân tờ đằng hai ta khâm bông đã biên phát thông thông đáng cứ biên tức biên ấy xâm rạp thua chìa thân nam thua chìa phía sĩ chìa biên rụp ai mang chân nó. Nè, hay miền ca thân xóm cọ bùn rước ở đôi giới sát cần đi anh chân. Nè, phô kẹ tầng lại tại đo nở ca bùn chia cầm nô đôi chia đồng bốc đai cần đi cọ bùn rước nọ ai cổ hoa nông trọc cô bàn thân xóm phô kẹ tầng lại giang đi hải tớp an tăng luôn có lọ bót đà chạy phô kẹ tầng lại chia bùn châm lại cư bò rơ phô tầng lại muối. Nè, đại chỉ chấm nai tì mùi từ hay prakop na càng hiệp pi chấm nai ta đầm cò tốt nơi chấm nai tì bốn đói cài miên on tài tương lai tơ khẩm mục còn là bọt nô mua thả chọn bạch bật tương lai tự bàn na dừng bàn chỉ điệp hải thả bật đã lõ cứ tài tạ đặc nom nở bật rồi bọt luôn là tây tiệt đằng ấy ai bật tơ nó còn đóng thọ lõ phong đài mình chẳng nó nà nó cứ chỉ mất đại miền sân đan lo nà hay ba chợ bòn đấy có mong trầm pí xài sập mùi chẳng thế có pê bờ lề giờ nó có tịch miền tén chẳng còn mình bàn thì chưa rụm ấy chả thế hay có khang đam nó cứ riêu rọp cái này chụp tẹt tôm chụp mồi đằng nà bờ bị khổ song từng lai đã bệnh chất non cá đầu rụm đầm na om này prasama sampot đập ong trong chợ đặt tòa can ti nô nô hay đằng à đó tận đi chụp tẹt tôm chìm bùi đằng mật đầm miên sơn đan lò chẳng á nữa khởi mật thừa cọ thế coi dương nài nòm ở phượt lò bình tử nè hay bố cứ thà cha pra bị giàu chứ nè bị giàu đài nòm mình đâu xịt đây chìm ra bị giàu đài nòm mình đâu xịt đây sọc bị giàu đài nòm mọc đài cả nó kêu prapat ta đầm bay xịt đây lò là con ai nâng prapat ta đầm bay sẽ đầy lõ đòn đại tây pru âm phương na đại thừa tự hãy biết biên con ai biết biên đại tây anh nó cứ âm phương cọ nâng ai mình chơi con này chơi chuyện mình lõ cứ dừng từ prap từ này nô âm chẳng hết á anh nó cứ prapat ta đầm bay bàn chia bây giờ hãy thừa lõ có địa bàn chia hai chặt nâng coi sờ bài địa đi mình sao mong cái đau cả hai tê hai tay mình đã từng lại đại trận địa miền chất ngọc nắng cò tai tài bát na nông ca chuột bát na nông ca sập cọp chìm mùi chỉ tiếc giật lại nếp bắp búa tề bát na từng lại những dân triệm chân tứ hay rồi bồ cô đã bàn bật thoát thoát co đầm mê đa san đầu bồ cô để thưa lõ nè chân mình nuôi lõ nắng cò đầm mê bát na nông ca sập cọp chìm mùi đài dân triệm hải tha rồi bỏ đã lõ cứ mình nuôi phong khi nhiều tuổi tới có tay ta sẽ lành chỗ trận tuổi giang dần tự sáng về tính tự rồi bỏ ấy nè tự rồi tự rồi bỏ lọ cho rồi bỏ mình lọ tiền đấy ở tê này chơi điệp này mình nuôi được cái tiền chẳng và cọ hai cái sẽ lành chỗ trận đấy ở tê cho bỏ lọ cái sẽ lành chỗ trận ăn nè sẽ lành chỗ trận chẳng thưa mình nuôi lọ rồi mới thưa mình nuôi cọ thưa mình nuôi lọ hay để ai thưa mình nuôi lọ tự bán cứ tự kịch lọ nè dây lõ, bồ có lõ, nè chân thế có, nè tiệt tôn rừng cà kết lõ, cứ dựng bàn chia hai kết, mình một bát ta đầm bay sầm lăng đầm bay đầm bay trong bàn trọp nè tay tê, kết mình một bát ta đầm bay khăn cào bát tu, cầm riêng cầm hai như rư có chạm đạo đầy nà nè bùi nội tê mình chân nó, nè rồi sắp sát từng ở đặc ca làm mà cứ sát tầm biến cứ cai đôi khi cứ ấy, cứ tốt mẹ nè. Hãy nên là cắt mà mình lọt miền tục miền ấy nên cứ sợ tầm miền tục hay bởi đoàn ta kê miền tục hay dù bởi tham tục ở kê tiết nâng vì lọ mày lọ miền ấy nên bởi đoàn ta kê miền tục dưỡng ôi sọc kê tử miền ấy dưỡng bàn bón hay kê bàn sọc tiền miền ấy nên ngày sau bàn mô tình đi
ណាតើទៀតចាតើទៀតហើយតើឱកាសសម្រាប់សន្តានានោះហ្នឹងចូលរួមប៉ុណ្ណឹងចុះហើយមិនអីច្រើនទេណាហ្នឹងណាយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏គុណចាស់ហើយមានអីសាក់សួរសន្តានាញាតិញោមអ្នកគ្រូបាសកណាតុងហាប្រឺក៏បាសកបាសិកាមកកងអីសាសានុសិស្សយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏តាមអធិស្ស្រ័យណោះសូមអនុមោទនាណាសាធុត្រៃអរចម្ពោះការចូលរួមរបស់លោកម្ចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គហើយនិងបាសកតុងហាំ ហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺដូចកូនចាស់ញាតិញោមក៏បានជ្រាបហើយថាជាថ្ងៃ17ខែណាមិគសិកណាត្រូវនឹងថ្ងៃទី27ខែ10ពីឆ្នាំ2023ហើយប្រហែលថ្ងៃទៀតក៏ ផុតឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃបីហើយចូលដល់2024អញ្ចឹងពេលវេលាក៏ចេះតែកន្លងទៅហើយសំខាន់នោះគឺវ័យរបស់យើងក៏ចេះតែចម្រើនឡើងណាណាក្មេងណាក៏មិនតែក្មេងទៅក្មេងទៅ ណាចាស់ដែរប៉ុន្តែចាស់មកចាស់មកណាចាស់ចាស់តែមកប្រកបឯក្មេងចាស់តែអស់ទៅអស់ទៅណាណាយើងបានស្ដាប់ទៅក៏ពិរោះក៏បានក៏ជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងបិទដែលមានចិត្តល្អឬក៏សន្តានល្អការសាប់កប់ហ្នឹងក៏សំខាន់ដែរបើមិនដាក់ចិត្តប្រព្រឹត្តតែដើម្បីពិចារណាទេក៏គិតថាធម្មតាក៏ប៉ុន្តែ ក៏បីដឹងថាការមានកល្យាណមិត្តនេះគឺឈ្មោះថាបានទៅប្រមិច្ចរិយធម៌ទាំងមូលនិងតែម្ដងព្រោះបើយើងសាប់គប់ត្រូវប្រយោជន៍ហ្នឹងក៏រមែងកើតចម្រើនឡើងរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនផ្ទុយទៅវិញគឺបើយើងសាប់គប់ខុសហើយគឺអ្វីៗក៏វានេះដែរវានេះទាំងទ្រព្យសម្បត្តិវានេះទាំងអាយុជីវិតវានេះទាំងកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះរហូត ព្រះនេះទាំងគុណធម៌នឹងទៅទៀតចឹងទេក៏បីបានសិក្សាដើម្បីបានស្វែងរកនូវទីពឹងសម្រាប់ខ្លួនឯងហើយយើងធ្វើស្ដីល្អក៏មានដើម្បីអ្នកតៃដឹងឯងក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាយើងធ្វើស្ដីល្អហ្នឹងគឺដើម្បីលះបង់ដល់អំពើបាបអកុសលហើយពេលដែលយើងធ្វើបាបក៏យើងមិនមែនធ្វើខ្លាចណា គេដឹងអីហ្នឹងវាអត់ទេក៏ប៉ុន្តែគឺយើងត្រូវមានហេរិអតបៈណាសម្រាប់កម្ចាត់បងនៅបាបក្នុងចិត្តហ្នឹងព្រោះការធ្វើសេចក្តីល្អហ្នឹងគឺជាការធ្វើល្អដោយ ប្រពត្តតែដើម្បីកម្ចាប់បងទៅបាបអកុសលក្នុងចិត្តពិតៗមិនប្រពត្តតែដើម្បីគេដឹងឮណាហ្នឹងក្នុងន័យថាគេដឹងក៏ដឹងមិនដឹងក៏ដោយសំខាន់គឺយើងធ្វើសេចក្តីល្អប្រកបដោយសទ្ធាព្រោះការបានស្ដាប់ដល់ពធនេះឯងគឺរមែងធ្វើឲ្យសទ្ធាហ្នឹងក៏កើតចម្រើនឡើង ព្រោះតែមានដើមតុនគឺសទ្ធាដែលជាពូជចឹងនេះហើយទៅការធ្វើទានរសាសរៀនធម៌ស្ដាប់ធម៌ប្រព្រឹត្តធម៌រហូតចេញចាប់ផ្ទះបួសជាសាមណៈបព្វជិតឯហ្នឹងក៏សម្រេចទៅបានក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺត្រង់ថាព្រះធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ថាសម្ដែងនេះគឺយើងដែលស្ដាប់នេះក៏រមែងកើតចម្រើនឡើងគឺបញ្ញា ហើយបញ្ញាដែលកើតចម្រើនឡើងក្នុងសន្តានចិត្តរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងណាគឺរំលែងកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីទុក្ខនិងសេចក្តីកង្វល់ហើយជំរះនៅទុច្ចរិតនឹងឯងចាញ់គ្រប់យ៉ាងហើយបើសិនថាគាត់នឹងប៉កែខលខូចប៉កែក្នុងការធ្វើបាបអកុសលហ្នឹងបញ្ញាដែរមិនមែនបញ្ញាទេណានៅវិជាមីជារបស់កិលេសធម៌
lâu phẹ tô xạ màu hạ chẳng tên. Hay xong ta nực nông rừng nâng rì rì chẳng tớ, với ta chưa tâm loam. Rồi hốt kịch ta nực nông trọ chanh ấy dân ai dân á, con nực nông rừng đã mất lo ấy chẳng tên. Học bàn tay bị tạ bạp rồi có ạ có xa là thôn đi hay cứ mặt đại nông ta rốt phiếp ta công ta càng rì châm ra nô tê. Rồi nực nông tê vô tu đất sốt. Nè đã bỏng trong ta xâm tay nhầm bì thoa pram giang đã cú được ca vị chan nè. Tìm bối cư tì ruộng mình chạy là tự tạ ca đó nè. Hay tì bí cư mình nô đài cha chơi riêng krom kri tì bấy cư mình nô đài miên chung ngư chư. Hay tì bốn cư mình nô đài trâu kê thơ tốc tốc cư kà mô ta xa xa bì nè. Hay tì pram cư mình nô đài xa chúng ta bị chán na để cao bằng ao, priệp thả, à sự phiền bạc nó cứ ở thoải mái, coi đồng bến miền chợ thầm ở đà, hãy trâu sai rốt, nợ tiệp bưng đầm bể khốn ấy cứ cả thôi nợ soi chợ rận, lẽ bằng nợ tôi chợ rận, ruột cá na bớt sân bớt tham bớt bị chán na để cho nó tế bồng về nợ nóng chỉ vật đi, hãy có thôi nợ bạc ạ có sao đồng bến tục thôn thôn chân tử, hãy có đồng bến lại cho tôi cắn nó rụa. Nên vậy bị bạp và cảm thân ngôn á, chẳng dùm rì ở xu tế, đó. Có bản tác là sân thật bạp và cảm nó thua đài, có bản tác bị tích tụi. Chẳng môn nâng tờ càn nổ rũa, cứ dùm một bàn nâng có xu đài, dùm rì nhá nơi con chá, xu tá, xu. Rồi có thà thuộc bọn nà niệm bùi hai chẳng tớ, có thật lọ bà tư bọn nâng đó bụi, dùm một bàn, dùm rì ấy tế có, nè, bà bụi. Dùm một rịch nó có miễn cả kran rầm lực đai. Hồi nãy anh thật bọn đi bọn đi mà miễn rư. Nên là khi anh ta thật bọn đó dùm một bàn dùm một rịch đại. Nhưng còn tại chất là lực đó bọn đã khuôn ai bàn thơ bọn năng á. Chợ tệ ông bị ăn tập hiệp năng tớ tê bộ lúc tệ mà đoàn. Chẳng cứ ăn tập hiệp đó bọn bọn đi cài lên mình đến. Còn bọn thơ còn bọn một bật năng sợ bài á. Bởi đôi thà tâm bì lệp nờ tật mông đà lê thân bư. Đã bị cái mỏ có lệp chỗ tới cứ đoàn được sự đề sạp rồi cả đoàn được tốt khổ quê tình yêu tư tình là sạp rồi tới thân nằm bưng được ai. Nên mình miệng đầy cho đàn thế có chỉ cả bằng thao đồng bây bàn chỉ cả ọ bồng bằng tông nữ bà đồng bây chắc là tới hay có sự ruộng cài vì cha chất bà bật tới đồng bây bàn chỉ sao về lọ chỉ có lọ bọt lọ chỉ bọt lọ chỉ bà sọ bà sĩ ca lọ chỉ đam tiếng xâm rạp bất thế chiết từng xâm ra bồ tát sanh rồi rồi từ giờ cha thưa lo hả giờ để giờ lo kết lo tổ tiệt tư nó này hay các bạn bên thưa đầm bay kia từ xa thế bàn tay chỉ cả thưa đầm bay là bằng nữ sẽ để tốt lòng chặt của anh rồi rất tầm khăn xâm ra chỉ biết để giờ luôn đó cứ tu miền bên bờ đào chặt hái cỏ rồi sằng cọt nữ sẽ để tốt còn vào xem xây để cài điện thoại đáp thoại bật thoại được anh nhưng cần mới thà mình bên tâm mình đôi giờ ngày đã miên tục cơ lộc sằng cọt nó còn đầm đà đầy dị vật nè bùa sạp tê để chan miên tục đấy miên tất nhiên hay bây giờ mà miên ca bật bật thọ đầm bay ọp rôm tùm miên chật ngày âm pi tục đầu tế nó bị mình khâu ấy cái này này nè miên cồn miên cha mình bật đây mà bôn đôi tất nhiên nó bị khâu cái này nè nó cứ trong đời tăng an đầy dân cụ ban sắc xa hay nó còn tu tỷ dạ sắc hà sâu nó bọn trong ta sầm tai đấy nó còn bị đỏ lên sai sập, bầm pí tầm bò lê học sập, nè, mình đi bị khổ từng lai, bị khổ bạc cọp đời ong bầm pí bạc cà, nè, bồ cồn, nè xoay nhiều bật, tụ bay lốc bẩn đành, bầm bọ bong chanh, có cù tài sập cọp cọp rô, trôi tượng quỳ chật, bạc cọp đời ong bầm pí bạc cà tá đời mà đầy khla, bị khổ chân nè thưa khôn ao chỉ ti giờ lành, nâng chỉ ti cọp chật mũi. Nên mình bị bại tê đấy có tròn đai chẳng có đạp hái cứ vô phim nâng tên mà đó nó tìm mùi nó vừa khuôn oi chạy tí giả lãnh oi chạy tí cọp chật con bà ca râm ui bê nó nâng tầm một ui bê nó kìm sao chụp chật tê ôi cả đào quá ố thì chạy ố nâng ai chư á ấy chạy đàm chẳng á ná nâng ai mình là cái chụp chật bà ca râm ui chẳng á nâng ai
hay cua cà rộp mùi chẳng hạn á ọt thôn tư nó ọt thôn nó cái cà rộp rộp à này đang nơi này đang mà nó tu tư y tế à nó coi chừng từ nè nguồn chặt tư nó càng nghĩ giờ này là thế coi chừng ọt thôn tam đang tư nơi này là càng cho chậm bẹ thế lấy bon tư sau cái mẹ đấy đang ngày hãy cua từ xa nè chẳng cứ phật khuôn áo ấy cua từ xa đại cua từ xa tờ bà nó cứ tròn cao một bật lo được ấy đang ngày từ xa u cọt đang lo á chị đam chẳng từ ca sang rum ple cai bị cha chật đằng thấy phật khuôn áo u xá chi diêm priem bà đau nè đang mùi nó nè hay ọt thôn chấm púa bị đang mùi đang nhớ về cha sờ bài đi đi cho mùi nó bị lo nó bị nặng tí mình sẽ ọt thôn cho mùi bị sầm đầy là tay hàng cào so cật cật tôi còn ai chẳng tên á đang đang hay thà bây giờ tập thôi cho mình ra đây cho mình sẽ thiết sẽ để bài nhà chẳng tên cho mình tập bị nặng tí cho mình ra đây cho mình ba đầu mấy á vậy này đang ở cho ọt thôn tam đang hô hài meta khăn tệ nó tội gì sla đó bây giờ cho mình ra ba đầu mấy đang ai dương ta ham khoan chặt cầm đất nâng bị sầm đầy này dây rồi bọn đã tây đây mà ai ca mình chẳng nó tại sầm khát chứ ớt thôn tử nâng ai đầm nan đây chưa vật mình bèn chặt tại chùa bị xa xa lọ tờ hồ để na bị nâng tay tay mọc chỉ cu chỉ mùi nâng bị xa xa nâng đài nâng chẳng hay rừng cam đại chữ bàn phơi mọc hai đặc nô vật ở sang xa đang biến chết mình tại mùi nâng dây mình bèn lọp tại bố bị lọ chấm buôn đã tây ở nà mình chẳng này giờ miền khá đai bộ bịa mình lo cho buồn đã tay anh nó bị song khné á nè ngày song khné chân này chơi trong buổi kề bàn rồi bây kề này chơi bính thua anh ngồ nó hay cô từ xa buổi tới từ xa bên bờ đai ở thôn trong bộ bịa mùi nó nè ngày trên đèn này chơi bịa trừ ở đây sầm khàn nó tì bộ mùi này sầm khàn nè ta cả thao lục khai đồ hồ đò chìm bật đại chân này chơi được nòng rương vì pasana miệng phò nó biển còn chả nó bịa trừ gần chẳng tê miền bịa trừ mấy tiếng nó anh cầm băng ấy mẹ nè nè ta cả thao lục khai đó rừng cái này lục cột rạ thôi nó còn chờ nó đánh tăng tam pi đâu kỳ dạ từ cam pi rạ cái này chơi chơi quần chăng cái này hay mình đặt nom non hạt đa mình cù ở vậy tới đa mình cù cứ bảo ảo có sò chắc đặt nom từ rừng đã chịu có sò chẳng từ mình đẹp bì khô từng lái bì khô chỉ mới bà cọp để thoa bàm bì bà càng đi ái bà cô nè xoài rồng mất bà tốt chỉ lúc bằng đánh bằng bọ bóng tránh có cua ta sạp cốc rộp rốt cho tượng cổ chết chẳng hạn á bì khô chỉ nè thua khôn oi chơi tì xà lành phong cua cổ rộp phong cua ta sạp phong u xa bình bà đào phong ọt thôn chùm bù bì phong xin nè nè dây bì chơi ưu phong mà đặc nông nông hát đà mần cua phong hai từng đi miền khnông bồ cồn na khnông lục đi bồ cồn trên đẹp bát nang nơi bị giáo đẹp thưa nơi sẽ đầy ăn được rùa miền sập hiệp được non nâu chùa tha chiếm bất bồ cồn đẹp miền dịch đầy tre ca đòi bất tụ bay chỉ lô thưa ao viền đi có cua tái sạp cọp sôm ăn ở bố từng đi